C'est bon. C'est bon. Tayari kia. Wangalizi wa zi réseaux sociaux na harumwa zi mbawa za matangazo. Assalamu alaikum. Ha mara yangina, harumwa zimbwana ikao amba nde wantru wakana zo pvani, simaizo kamba FGA, Force de Gendarmerie d'Anjouan, ex-FGA, ikao amba rabuzi ya handra mada ikao amba waka wandisa baadhwi ya mahadisi be wapvendza mara yangina, waje waeleze swafi swafi mnofu wa ze habari ikao amba nde za wahidjiriya wananya, mana wani wananya ikao amba wa Komori, madu wa Komori wasalia, wapvo, wasi watrangazadji, lazima ikao amba risitsunge ya trongo zini, rizijue wajau, ta wajau waeleze wajau zao, mara, zao rayi, ze ikao amba nde wazi yanshi. FGA, ikao rabuzi ya handra ini rielewa amba ini kaipangwa ha sharia, ha sharia ikao amba ini loi organique issue de l'accord de Fomboni 2001. Yani, vavo lwanu yaja yadzaliha, na vavo tsari mwambiani amba ini kaka hallo tube, ndo mwambiani hukamba rabuzi ya handra ini ika ipromulguewa na u chef de l'État, na wakati uwo, baanda wantru walo harumwa accord ya Fomboni 2001, vavo zini force za koirwa au ika yentsi wa harumwa hali dzina la FSI, na reno en fait FSI, halo raelewa, yani Force de Sécurité Intérieure. Yani kakula shisiwa, ulaana na sharia yaka. Takana force intérieure yahe ya ndrani. Vwa force ivo yaka uju. Be harumwa force intérieure ya korongolwa FSI, Force de Sécurité Intérieure. Donc, yo président Elbak akana yahe, akoira FSI. Vwa wajau président Mohamed Fazul, aka wakati wajau, akoira yahe FSI. Be Ndzuwani, vuka Colonel Mohamed Bacar, akari président, aka hunu wakati uwo, vavo waye, velomba waye mtru gendarme, officier supérieur, akashinda arengeledza yahe ayiri FGA. Donc, yo ntrongo ndo yoyo, presque. Be wakati ikao amba waye ayi structuré, ayitia swafi na shime shangina, be FSI na FGA, ntrongo ika ndo yoyo. Vavo, wani wantru ikao amba wani hali raelewa, wanu waka kentsi harumwa sharia, au wakentsi harumwa sharia, mana ini loi organique, yaka yentsi harumwa i accord cadre ya 2001. Na rubuwe fete rangaliye, zitrongo zo, vavo, ulawana na picha ikao amba nde wavo lwalo. Amba wani wana kadha, au wana kadha, wasi hunu watrangazadji ritsungilia rono amba, basi wanu wana wahalali be waka hintsiwa harumwa zimbawa zini harumwa, hususwan harumwa sharia shini sha loi organique. Vavo ivo, hulawana na zizo rakotsa rabuzi, ranyese i FGA ini, amba ex-FGA, wani wana ikao amba wanu wa Komori, waka hentsi, au wahentsi, au wahentsiwa harumwa sharia shaka. Vavo, yo ika hamuta swara rabuzi, ivo je ruone, zo ikao amba nde wapvendza wasitekeleze juu la maraya, ma FGA ikao amba wasiwakili wananya ikao amba wao wengi bila shaka, be ha uju wao no amba ruwatsashiye wajau, je ruone zao fikira, waeleze zao, vavo na ruwadunge zi fikira zao. Marahaba. Djanfar Ahmed Hussein, wa mnala harimwa libavu la Penda Jimdini, wa Mwashi Mahale, wa MFGA. Vavo leo risijo tambuka zi trongo zatru vani, wantru wazone namna raenshi. Adjudant-chef Salim Madi, Ampanga, Mtsamili. Omi si président libavu la Mtsamdu, FGA. MDL chef Mustafa Humadi Halidi, matricule 97 03 80 534, tsilawa harumwa le bavu la Domoni. Wa FGA. Yusufu Ali Malide, wami FGA, tsilawa harumwa le bavu la Mtsamdu, mu quartier ya Shiwe. Wami caporal chef Mohamed Mahmoud, wa shi Domoni, ha dzina la Légion, bavu la Domoni, inshallah. Djanfar Hadrami, sergent, tsilawa harumwa le bavu la Mtsamdu kwezi. Nassourdine Saindou, FGA Domoni. Mi sergent chef Athumani Ali, tsilawa harumwa umuji wa Bamba la Mtsanga, région ya quartier irongolwao Poteria. Caporal chef Athumani Halidi Humadi, udjole dzina la Khaled Maze Hasaratan, mdzima miongoni mwa warumishi wa FGA ya Ndzuwani pvanu, ripvetse leo, hauja djitekeleza hudjionesa usoni mwa ulemengu, izo zikomba zaridjiriya harumwa ye shisiwa shini sha, shisiwa sha Ndzuwani shini wadja. Hamadi Mahmoud, matricule 97 03 80 521. Caporal chef. Wami spécialité bavu la Wani. Ewa, wami Roi Mohamed Ali Mdjara, FGA, matricule 87 98 275, wami sergent chef. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakati rapvitsa suku ndraru, pvo radjidéclaré, sasi leo riregea ha mara yangina, wasi ya ma représentants wa FGA. Hudja ridje rinyesedze zo zilio mba nde razienshi rangu le 25 mars 2008, ta hupara ileo. Kapvatsi wakati wa hulatsa, be ridja hudjo nyesedza wantru wakariva ya madzina ya hukamba wasi mafahavalu. Allahu subhanahu wa ta'ala aripvua na ili dzina lilo, bimaana rangu le 25 mars 2008 ta hupara ileo wasi ra ma prisonniers, rabaliwa bila karaparo tsudzabwe ralihentsi pvahanu, au ralivutsa, au rafanya ntrongo za ufujari. Be wale, wale, wale wakaripve lidzina leo, rende tarehi moja tanabahi, wapara mba, wale wakarihira mba wasi mafahavalu, wasenda mbio na mini, na twabu na mashaka, haujo tia muharibati harumwa entsi. Basi hautsaha nifanye résumé harumwa maesha raenshi rangu i 2008 iyo. Ustadh Ahmed Abdallah Sambi wakati afanya débarquement yahe, akakusudia, abuza adjipanga, mba Ndzuwani kakotsaha hata na shumbe shihime, be akatowe ahali yahe ande ne Ngazidja, akojo ruwa pvani arenge ahali yahe, aja aihentsi arenge na ma Iraniens, awa installé Ndzuwani, Mungu hupvendza, kazafanyishiha, izitrongo ze hakostya. Be ridje ridjipara wasi, mba ra harina shiva. Basi harina shiva sho, wakati aja ajo fanyisa uvote en 2010, mba asijo fanyisa izi vote. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, welio mba wasi madhwamana, wasi wantru madémocrates, ribaki harina ezi vote, rimsoutenir Fazul. Zedjiri moni pvapvo ntrini. Fazul apare ezi vote, be Ahmad Samba décidé mba si nde Fazul, amba Ikililu, bila wasi, lera Sambi ambiye kuru mba warongowe mba nde Ikililu, kapvatsi tamtwadisa. Rimdungu kamwe Ikililu. Wasi ma FGA. Rimdungu kamwe Ikililu. Ikililu andre, ta harina muda, imanda he komo, aja asijo fanyisa vote. Wasi ma FGA ridjidéclaré contre Azali Assoumani una le président leo ini. Ija Mamadou Dapara, twabu mashaka, be Ikililu, be wewe na Sambi, twabia moja wa man taba dhalimina, yo Warabu ndo warongowa. Rende tarehi moja djipara, magari yatrilwa moro, na uwantru walo wakodjifanya mado wenyewe démocratie mba aja fanya débarquement. Watriya magari moro, watriya seni moro. ha hutria muharibati, yende to mwiso ezi hadisi ridje ripviri, harina troisième tour, harina vote. Ma FGA pvo hanu waka, washindwa, kawatsudzabwe, kawafanya itsoko yontsi, mana wao wantru wa sharia. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, 2016 iyo, Président Azali aja. Wasi rimdungu kamwe. Rishindwa be wasi uka kamwe no mfalme mana si wantru wa sharia. Be Président Azali pvo aja madhehabi yahe tsi sawa na wale wantru wakarihira mba si mafujari. Kafu kapara nenuni. Ule frère d'armes na wasi. Aka pvani. Rimrujumu wa pvani ketso kirito mwiso mba 2006. Il faut lawe. Be pvwelo mba mntru wa sharia alawa, ule radeli yamba ripare yezi umwana Mndzuwani, musielwa zabaki, pvapvo na komia. Aina mwana FGA. Nisimia aina mwana FGA, abauhe asidja trilwa harina piège. Mana wale wantru, izimbio wazendrao watsaha warimanise. Wale wantru izimbio wazendrao watsaha warimanise. Nao kawashindi rimanisa be hatwari, woka waripara warua, waanzimu ntrongo zao zangina, wasirenge izinguo zao, wasipindrao mba watsaha wadjaritriezi. Minhum ntsotowa mwana mfano, pvahwa mnyawe yahedza djimbo mba wapvira warotso entsi. Apara mengoni mwa ma FGA awambia mba yana ma FGA watsodjo wadjidéclarer. Mba wa contre na wasi. Ra tayari, ritsaho FGA wa kweli uwo, adjidéclarer na wami nilio na yakini mba kapvatsi FGA atsodjidéclarer mba ha contre na wasi. Mana zo rizifanya, o rizihadisi, na wasi rikubaliana zo. Alawa ipvo djana lo para mwananya FGA wa Shimtsamdu. Asimwanyesedza mba sondo mweleshiya telefoni adjitambuke. Ule hemo mdzisa ntrongo ntrini mba, introngo ile ma FGA werongowa, wo widjuwa mba ehe wami tsidjuwa tsitsodjuwa nadjitambuka na wawe, mana le ma FGA mordo. Pvapvo wanyo wangina na mbauhe pvusije wapvinga wantru telefoni, wadjaka pvale mba watsaha wamlagudzeni, imeso mwadjadjipara harina twabu, na wasi ileo rilio pvani madhwamana wa izi ntrongo zini. Risinyesedza, risihentsi na mazahidi, i Komori. Mba karaparo djidéclarer, kila pvwa hikaya ezi pvani wasi widunga bila karaparo déclarer mba risi soutenir. Ileo risinyesedza imana, taradjidéclarer mba wasi rana Azali. Ntrongo ya handa wasi mafujari. Introngo ya pvili, wanyo wadjuwa wapange mipango yao, ne zimini zao, na bunduki zao. Taka twaona mbe nkanzu iswati ya djifu, wasubutu wasiriswanilia, ambane, wao wana wasi. Pvapvo, mana rirongoa ntrongo zini, wasi karisina condition, ne daula nilio pvani. Condition yatru ini daula, ina fikira ndjema mba risenda harina émergence, pvapvo wasi ra harina émergence. Be wasi karisina condition na mntru fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, mba pvale nde rambilwao mori nde hale mba wao hoho wodjo rengwa wasaribiwa wafanya zo wandzao, wasi karisi halu. Wasi wantru wa sharia jusqu'à maintenant, même si ra ma prisonniers, na wasi ra harina sharia. Mana jusqu'à maintenant, sudjihasibu mba ra ma prisonniers. Imana Ahmad Samba reredza na Muhammad Bakari, shughuli zatru, Muhammad Bakari nde watru. Be ileo, wantru na waelewe tu mba Colonel Muhammad Bakari, son excellence président watru, na Azali wo ma frères d'armes. Waka pvani, Azali kasubutu alawa anda zunguha jeshi. Ni nde AND, ni jeshi la shimwenze. Be pvwe liomba i accord kefanyiwa na makoloneli. Shizungu sha shimilitera, sho twambisha wenyewe i litereri. Na sho nde shizungu shangu sha hushangiha. Shizungu sha shimilitera, sho nde shizungu shangu. Accord kadirindiswa na Abedi. Na Colonel Azali, na Colonel Abedi. Kapvatsi tana momoja ilio pvo fahari mba mondziro, na mntru atsoko wontsi, be shizungu sha shimilitera sho shidziro. Comment se fait-il idjo paruhana harina luwe ni fahari, weirongoa pvani, i loi organique ini. FSI, i force spéciale. Waka ma président de zili wararu. Ma président de zili waka wararu. Wahanda wapare bahati ya autonomie. Wo nde mze Sule Elbaki Ngazidja, uwo nde Fazili Mwali, wo nde Colonel Président Mohamed Bacar. Harina wantru wawo, mntru akashinda apange force intérieure, le seul nde Mohamed Bacar. Fazila kanayo, El Baka kanayo, be kakashinda aipanga mori nde hali. Bimaana ile ntrongo yakapangwa na mamilitaire. Mba lo djeli tu kaparuha na tu caporal Mngazidja, na deuxième classe Mwali, ndo wapvo lo président premier tour yo. Wallahi billahi karako para pvanu. Salamu alaikum. Shizungu, tsi shizungu sho hofa hutwambisha wawe fahari. Be sho hutwambisha mano. Ne buka makoloneli ndo wakopanga yi accord cadre. Wa wantru waliyo watsahanyese dzemba wasi mamilisi, erisuwamiya olini kaona mbwa. Ruwajidze tu mba waregeye harina constitution ya 2001, harina article 9. Itsotsatsa uwezi ntrongo. Bali to mntru arongowa mba wasi marebelle, Ustadh Ahmed Abdallah Sambi. Wasi mrono rilio pvanu wa Komori rimgarde mezi saba dagoni hahe. Rakorenga ne amuri zahe. Na pvapvo ala wa président aja ripara mba wasi ra ma FGA, rumishihao harina ntsi. Rimgarde mezi saba dagoni hahe. Na subutu arongowe twabiya moja mbi raifanya dagoni hahe kayivo. Wasi marebelle Ahmed Sambi ndarihira, isikitisha. U troisième adjoint we état-major, fundi watru Colonel Twaliha. Jusqu'à maintenant, wo ndo wantru wapanga ili jeshi la FGA. Ha hazini. Colonel Halidi Sharifu, ha hazini. Ainsi de suite, ubwana ma commandant de brigade walio mahazini. Unde Sambi arongowa mba wasi marebelle. Wayi, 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 asubutu atsawa mengoni mwatru awarenge pvapvo. Harina zi promotion zangu, pvwa walio jeshini, pvapvo ili dzina lo rebelle, arihirilo, be abuzu aripvuwalo, ha dalili, nde zizo mba arecruter wanyo watru tsena, oliya huka pvale mba arecruter wasi raka masoldat, aduburiya arenge nde ya madhwamana yatru. Pvapvo karisimiya, be wanyu murihira mba wasi mamilisi. Na mtafadhwali, be jusqu'à maintenant, mna haki, mana rina maha 13 ya twabu za kusudiwa na Ahmed Sambi, tezisurwa ne kamsi zijua. Wami tsifanya hazi harina sécurité présidentielle ya Colonel Mohamed Bacar. Pvapvo wawe, uliomba usiporte zi lunettes zaho, uhetitse surwa yaho, wami tsi yanipvo ndjo la gona wanyu ma journaliste. Tsipvwe zi lunettes, ndo wawe Abdallah Gwade no hambiyao. Mba wasi wakati wakandra hibe zinanasi zantru zile. Ma FGA kaka Ngazidja ndo warenge minanasi wahububuliya wahumenye surwa. Tafadhwali usingiye ntrongo yatru. Tafadhwali usingiye ntrongo yatru. Na wawe takumbendze Sambi. Regeya uvulishiye zintrongo za Sambi wamrongoleyazo wakati ya arrestation yahe yafanyishiha. Na wasi Ndzuwani tsi malaba Abdallah Gwa. Mori nde CNT mwenye mbaraka waonao wao, mbotso ndo watriya harina panique. Wasi, ma FGA tsi malaba kushindi rimanisa. Usijasha nyesedza ma FGA wao, wantru wa Mohamed Bacar wo, wapvumoja ne lijua, wahadisuo, suluhu nde la baki utiliwa. Abdallah Gwa ntsu hambiya mba djeve kalitsanganyisi hana hanale. Utsojua nda baharini pvapvo, nda para pvapvo hani hanale liyo na djeve wayoka. Abdallah Gwa nisuhambiya mba rina zo hambiya zo, wahi continuer ritsohambiya. Abdallah Gwa wao kusina shitishihadi shitsoko shontsi shinyesedzwa mba o journaliste. Ta université ya hapvi Ngazidja pvapvo ne kwavira. Sambe kaniyo liyo Ndzuwani. Ta carte kushindi itowa wanyesedzayo kusina ta na signature wahanu. Abdallah Gwa. Abdallah Gwa risuhambiya, wasi ma FGA, mba renga izi distance zaho. Risuhambiya Abdallah Gwa, hewe, renga izi distance zaho. Be wasi tsi wa Ngazidja. Wasi c'est le président Azali, ne gouvernement hembo tsokentsi wahide ya pvapvo wahintini, no henda dzaho. Na pvani rilio pvani, risambiya i parti Juwa ha mwiso. Waelewe fete. Mba mntru karone ya haya, karisi mtiliya laiti. Mntru karipvwereha, karisi msikiniya. Mntru karone ya ndzozi ndjema, karisi mbushuriya hairi. Mtru narenge distance zahe, be wasi ridjidéclarer rana président, son excellence, colonel Al-Imam Azali Assoumani, à l'horizon 2030. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya pvapvo, sifikiri mba ulawana na porte-parole wa FG Antoine azeleza za ifikira, be pvapvo, rakotari djuwe mana pvwa taabu za idjiri. Harumwa i débarquement yini ya pvira ya 2008, le 25 de mars 2008. Be pvapvo, ndrini wanyu nde mwazihisi, harumwa zi habari zini, wakati kaumba, rimaizi mba mkamurendeni, mkamudjirande, pvwa zamparani, mtsorongoa mba ta wami tu leo journaliste trongozo zimpara mana wami tsipara djo mahabisi mengi kabisa be baisha tsirongoa mba tsiswamihi, be tsadala. Be, ra harumwa yazi ya utrangazadji, ni wasiweli, wazanyi fikira wanya, wojo zao fikira, wa Komori, kamba wa pvanu wahashiri, mana pvwa wasalia warongoa zao fikira, pvanu wasalia mba wao, wamutsa rongoa zao fikira, aha, tsi nde zizo. Nde mana ratsashia wajao mba, mtowe zanyi fikira wajao mba, nde zipvi ulawana na zitaabu zini za mwidjiriani, harumwa ziziva mwaka. Watukufu, ndugu na wakati undrwani, wami simweza mami le adjudant-chef, nzulwa na dzina la Campes, wa Shimtsamdu. Ampanga ndo wana la. Bon, rilala tarehe para ma 4h30 allo. Raka mara kogodjia kamwe débarquement ini, mbe tsoja, rika mpuzini. Tamsori sikia ubimbili ku, wandru wawani, katotsi wandzisa wandru na kakintsi nao, mana mtsika chef de section, rakosuri pe, me adzara keri jua kamwe. Mana ulawa na wandru wani utawoshike Mwali, tawabeleze hélicoptère, yamba tsasiri sija. Be kara kwe hentsi ya ivo kama wo mwana Mndzuani, rakwe estime tu labda mazile hadisi tu. Wako rika harumwa ugodjia, mana rika pvola amana na Wandzuani, ula amana ya luma nyangwa zeni salami, amba mwana sinzi lambali, pvuka wamba kurongoa ma rattachement, association, indépendant, be umwiso jazi imsia, Colonel Mohamed Bacar, président harumwa shisiwa sha Ndzuani. Pvapvo katswa apulilia tuma na jari, wa Mndzuani na jasi jidai. Pvapvo rongoa barisibaki, ne aje, riangalie voice iti ya rongoa male, atsuzwa ngomono zo rapara, au atsufanya zo apvendza. Pvapvo yo, lera mizinga yashuka, tsikana masolda, wapara 15, tswambia mani, lazima ni mundunge, la harumwa izo danger. Mana pare bata maviri baharini, ndo koja. Na sirika mpuzini, ya kogodjea. Lera yo tswa vingi ta, la harumwa izo ni ya danger, ria wandru wandru nkoa, amba wo mtru ya ima directement mtru ona racheter ju. Wandzisa ma chef sifanje wandra para, tsamba na mudji calmer ra buzir temporiser ta, mana wo wandru washuka na wale ele tsiwa, amba saba ya pia harumwa ze ntsana ntsa za Ndzuani. Zari contrôle tari para 5 heures, zashinjia, tsikana miro ntso araru, tsikana wa bazmini wanne, wabaki wapvo wa Shimtsamdu wani. Tswa distribuer harumwa ze sinzia tawa washawa, katotsi shuku zangu na zwa hula koni. Lera na shikara koni, yatsambila mba, Monsieur Président Sambi, atoa hutuba wapvo, arongoa mba mswane, be mudjirande, na naka mudjirande, kamso para tambuiso kayontsi. Salamu alaikum. Kato, tsorongoa matsamina hadisiyo. Pvapvo djima zangu nambia mba iyo hadisi ya kwelu. Mana la kwaso farmo etele. Tsonga, jawan tsongi ala. Deba nazi wani sizi ya takula nukuzampa dwani. Konko sizi yao. Be washana bia mba, wanyawe wasidjirande. Tani vumbulia wanyawe tsipaka ngwa mbwe wani, wasuzonga katuo. Wanda rake baba baba. Asiku ampanga, ashuku. Dada dada, wavili, asiku asuku. Atara moja nke, nisikia ma mtimaro asi ya ampanga. Pvapvo pvabandzi wantru, waka pvapvo washatru, warongoa basawa wawo, tsidzama. Waheya, Be bahati wantru wakaya wo, tsi wantru ba wapeo nami, tsibamia, washa lagiza, wanta ipara midi na kasa jirande, wasoka hatwara. Wako wala wenzao. Lera la vavo, udje mazongo za mea boro la, we udje ba kwani jaranga mea rontsi pia razwani. Kazo twa kubali ya tsidu mwenzia. Ka shukula stage. Nashuka vavo, tsirwa, amwa i guérite, djondji harumwa entrée ya i portail. Tsidjangia vavo, lizina langu, tsirande zana korande. Tsiuzwa, udjondji ya la douane, brigade de la douane. Vuka mwa sorti wa maje ale uri, anda wakanyifwa. Tsambila marasma nifanya rula daro maje yao. Tsifanya. Na hima tsambila sama rule, tsirule. Ata sungo na kashia déjà zi saba ya sabuwa. Tsambila maya, ima hweze, tsunga masuwa yonso ezo mana kama nambia. Amba neze sungula mbadaye. Kato, o wantru walina bunduki. Kato wana fanza ngira mana tsuwa bani wa sukui amri. Kato tsiyeza lijimbo, samlaya. Twasi ngabwa, twasi ngabwa, tsikibia maiswa. Na mamilita, tani sengelo mbelo, tsende tsipara djamaa ya wantru wali vavo. Ewe, kabla uparo mbelo, tsipara kamu groupe ya mtu na marabuzi walio. Na wangi tu, amba wotsi mamilita be, maranya tu. Après, pvuka jua djengi na i HTK imenywa hambanta. Ewe, wanu pangalo ntsu walo tula zunguo, na saluva. Watula na zurumani, ndo asambula rule harumwa ya matari yalo yale. Katotso wavili vale, sengela vanu la bande yatru yaka. Wawo, ngana zavo kama Dar es Salaam, wawo wanambia na, ni Jami Sengwe. Na ikatula ngwe mwanoni. Mwangalia harumwa zi image zatru zaanda msona. Katora miza zingwe valere, erikensi. Vale wantru mamala zingi swale tawaisa. Kaoma risikia ta, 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 ta. Karebuza sipara u général Swafu wali jeshi la Matanzania. Aja tsa iparo mbe wale wadzisa wale groupe ya wantru wamale na masivili waka. Abadu wakasi kwamba wao wakomeza mwa askari au swa zangu yana wabingwa. Atsamba no wantru djina mlamba o. Miongoni mwa wantru wako msitene mwa Bakari. Be warongwa ba itsira radisi. Na wantru. Be warongwa ba risanya imetendela te. Ya isa lera iyo. Risoyira wonyo jeshi jariwa. Asi ndrongo ntrini. Katwa wambia wahime. Wahime wambia wenzao. Kwa wantru wambia masivili wangina kawa wapare bahati watolwa. Gere rijilwa hunu. Jana mila ma, so, fanywa transfert, kwenda Nkoti. Eric Nsale, akatoa uja bandi za na militaire aka. Waja wa surveiller. Mana tswa na kongol zina mana mwezi mwa muzari. Lera yo, waja waru surveiller wale wapara, ma wantru wakwatsa kawapara. Wenzao. Be mengo na wantru wapvo, wakaremwa zingwe, rakwamla revingiria tsena. Kana kula ra ini bale revingiria tara nsalo lala tara i. Wapvo rikana mpira wapvo tsena, na kamba na kosho, ngali simpo na mpakulti yare mwa i mpira wapvo. Ata pva bandi zatru, amba hau tourner, no tourner, waja sikwana shaya. Kashinda wameza bale kosho, warenge wano. Katwa sa dji Marseille déjà ya. Déjà be kote para 5 heures. Yo wakati ka tambu ya gasoil vani. Kati ndjema ati para bani raja raringwa, kawaka macha. Ringwa re ya Nkoti. Ndeli bado tare masbi. Katode ni soma ni. Zo na vilana djima zangu mafunda isatwa amri. Amba redjira nde mtuka wana. Katsotambishiwa. Na angalia ombeni mwangu, nsona wantru walio waora, wakazara kama, karakara aretewa, wa maimamu, wa mkiri, wa madokteri, waka vavo, tsipaka ne site ben sen stade janibu, wa matagiri waka. Amba waka vavo, ili parents wako musha pia wo, ulana wantru kama wantru wangina watu wa mwenze. Vavo ja parents vavo, wo, yansikitsa mi, atopera samba ni déjà tse dala, yanitamisha. Ndivyo kama sipara mtru uri kamera ya shuti, wo mtru autorité limishwa. Namna ratwa manyumba mai, ni, kana konya madzi, kaski za shimi terazo. Ye mtru de uwo ni mtru wa autorité, ye mtru asoma mweza sheo. Atsupa nsona mtru dwami. Asikwa na kozo. Awasikwa na madzi ya matsaji. Ne parents wa pia. Osondwa shasha manyumba moja. Mndru asena ntsa ta ntsa kada mnyo kada. Be aivendza kavendza. Aisha yo sha isha kana sho. Mwenzono, wandru wa uisha shilawa. Yani lazima na anye na mimi nimone. Wakupara imamu, amatibu wa mkilo djumwa. Alomba kurtwa maidha. Asikwa na sho wavo. Be aivendza kavendza. Yani lazima nimone uiwahe. Mana kawasima ubamia, kawasima udzama. Isipara amba wakati mndru arenge mpira maji. Ayi wa kojo. Amba wa di kojo ndeza para na, arna rali. Be la lu songo maso unye. Obligatoire unye livale. Be u mnya kentsi mana kawasi place de déplacer. Mnya kentsi walo usiki imbo, utia alko imbo vale chir unyita i, dija ya. Be kushina jizia. Ulali ontsi vale akia tujwa, inyongo para ma le kojo, chivangu watu. Kawasi jwa. Usipara mabandza tu. Vale mana diare. Be kawasi wa utia mana kaski ndazo jala jala. Ushangale bavuna uzo, uzo nini? Mpaka na washa mnyawe, yukusta joa. Tapia usileza. Ola. Pa, pa, pa. Ula, lisha, lisha. O, so joa nani ile tiare be. Zo tsunga masunga. Watu shabanza ni tu washamweli tendo kosi. Na za wono effectif yatru. Amba harimwa ili jeshi la Mwadibakari. Wandru wakapara be atu watrawa. De sécurité yetu. Be mwono amba kiasi la kabayi Ndzuwani. Amba mpaka wakolengwa majeshi ya mwenze. Tuko swashashi. Na wontsi pia rika hako ma torturio, ika Domoni. Ika Mtsamdu, ika Wani. Ika Sima. Angade i, wanadamu pia para isiwa. Hangu masivili, dalo kwensa ma autorité wale mani. Kwalwa. Nso mi Docteur Alian. Mana wodi mndru mwengoni mwa wandru wakomba ni pharmacie ke komo. Hasibabu yasi. Wo pia waka, wotsi mndru ama lemona mwenzono. Kwalwa, haisho ushaya laka, docteur akwangalia pia. Basi ikao wajibu, amba mi nimwangalie pvangu. Akamwenze, nakula mwangalia ruswa rangala utabibu wahe. Be hazo wakati zaja, ikao obligatoire wamba wami najo nimone. Haika tele ma wele kalasma nangalie. Eni urongoa za nyengi, esi paka nimwesi ndalibia kusanyi sama no katoka paka stara. Kichifikiria, ai, afanyi ni ntrongo na kodi ndria zingarie Ndzuwani, ata pare pvani, waje Mndzuwani. Hakufikira balada tu, alwana mnyawe rijwe angalia maisha. Deja para mazidi ya arfa nyazo. Waundu mweyo, wami nyangu sikio, yani akili yangu, na mfudo wala remshuwa shoshahe, amba kabla uka fundi, ayi kabla uka président. Waye fundi, asomesa, atowa darsi nyengi, wandru mo, omba shoshahe, aja para ndjara tsena ya président, hali dzina le Ndzuwani, pvo président Azali akana, président Abubakar, wakati wa para, wanyukia pia wandru wa msimu wo, amba kaya waikavua, waikajua, be mwana Mndzuwani lazima ni, ajarume, wasika miongoni wandru wagodjea, au tumaini. Amba unu pvwaliyo amwelesa wamo jatsi napvo, ha? Sopara, sorsa hao. Ye ija ni kinyume, na mwangalia qualité ntungu ya maisha yo, amba qualité ha qualité za wanadamu, amba wala Domoni, wala Nyumakele, wala. Na mwangalia rapara para inswa wale. Na mwangalia stwabia lo rienshiwa, urikarisi wanadamu. Yani yangu wakati wa kamwe sati, yani, sa intéressé ya tsena. Fikiri ino yo, yo ntambisha to para sana. Mana kwa wandru amba wao, wao wandru walio amba ni, kaka stahiki. Wao ne, ikatera waona. Wao ne tapara suku. Harumwa ishiba shwavu. Jari miti. Jari mila mabanza twavu aso ngwa wao ne Moroni. Hey. Warumwa be inya dise anje. Karono watawala, ma président wana watawala, wandru kufanya alatu Ngazidja, au wandru wafanya alatu Mwali. Kaparo na mndru alatu eva nafanya buza transforma. Bera mbiana akataka wale ma, yo atisi tu. Yo karisa me masukute fandu. Kole ba kita ya lasiri, kata swali, wandru waswali ta imale, sona magari ya njia, na mabita ya njia, na unziki, wajara mbiana, harumwa nyi pvapvo, wawaenda o Ngazidja, na wawaenda o Katso heke. Wandru wamba siwodia. La ilaha illallah, ya simba kwa. Wame watsatsa kujifikiria, ya tsatsa kujenze male ntsoka. Tsatsa ka na fikira gal, listi yandisa. Akula fungula wala sikuwa, uf, montsi. Akula, ngana rambira kamera, enda owo, karso regia na owo de madhwamana, wakati sha ndrongo za makako twi amri za président Sami. Hai. Rende, rende, Thomson Sidiki yatsivubula. Pvapvo, baadhwi ya wandru wangu raka bapvuni. Ako, wanilawa, nala kato roho kwa roho. Mka kutsa juwa mnyowe, wala. Ba utakuna sidjiba ntsaka kamwe ashitamba labda, vora iba bala atsuyarongola. Samra ndjia mwa gari zindjia. Kato ipara nyabo, ta yapara 5 heures, gari lawa. Rrr, bahati ndjema, dalo mba yatsuka tutwa tsena bole na hunu, be hunu ya matraka yaka. Ore ndi ashidza twalo, tashi kula stage. Kataranja ashite kule, magari yazia, wanyo discuter, discuter, kamso jamba ni, lazima rushuke. Be kabla ushika wale ujama officier maili washindana. Zidisa mbe ndo kontini, ndo kontini, usona gari la sha Toyota, livingi na chaîne. Sike wala kwa wale, amba lazima ni renchaînewa. Moja sima nyamba ano no wajira ndeka wana, kwalwa, karisuzwa maraka unda karuroti ya waja taraki ya ondrongo, wajangamia. Amba non, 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 non. Il faut enchaînewa. En tout cas, shina na wale, en tout cas, shifu Dar es Salaam wale, aja tsema hadisi yale. Ambiro, katwarenge téléphone ala kwa avo, ijamba ni ba ukala lazima ni renchaînewa. Katoza soma wale moja moja ritwa mwa markabu. Wa wakazi wa ujo, wasi tutwa vunwa i markabu. Sele lokali beli yani we, kasonga le pasare zangu avi. Eribali wa milongo pia wale eribaki. Markabu idémarré. Terwa vurawa. Rende ta repara 7 heures. Erike markabu izia. Esika toujours kwa, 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 alifidjo be, banda balo karsona. Ana kawasi vivi. Ribaki wa uta, risikia wo milongo kwa, kwa, kwa. Ibula, shefu andjia wo, worongola chef de corps. Militaire wa tsuzuwa. Azala nyama ni, à partir ya basani, mtu ake makini, asifanye ba, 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 awasana taraki. Be mtu atsofanya ori kaelewa. Atsoelezewa. Wasanza, wantru wa militaire arsuwa bani ordre yo, wale wa mwanza lazima exécuter. Rimi ramala la Islam moja moja, atanto ya wasuli ya ujuma iba, markabu hunu, vo wadungu wakina. Na karu waki arunga wa suivant, ator lawa. Wanda lawa karsuwa za vira, wa vira lawa karsuwa. Atale rangu, na para bansho lawa, tsilawa. Ta, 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 ta. Ta, siya mlongo zale, samla twa mhono tsitwa, nisika kamtupa ta. Wawe isheni, iwala tazi, madzamu tsi mtu mtonga, madzamu tsi nona. Wawe bata, wakomisa be, ukama samtsa, msono tatsabu ala shunu. Wawe wavili souvent. Wawe shijimiro ntsu ula dudu, dakaba kunangwa hiya kamwe, kwata, wawe batia kamwe mnere fubra benami, sige ayi amla silence. Achi parazi, wawe, tabaye, kwa kia silence. Arwazi, sengelezwa, après markabu ika ontsini par rapport ya vandra kweya. Ira mla, na muje merde wire. Ato tsengele ata afika pine yale ya lashte shule kona silisili. Tsipvela mundru wale, na wa mamilitari muju. Tsipvela mwono moja pafu, wansiki. Wa tata jima izala na kweya. Ato tsivura ma, msina na lundu mazara sansi sonda sana benal naka. Tsivura le, tsikurosho anu, tsedzwa vandra libeti, ule amtonga tsibaki ntsi. Wa sambla ni mwedze ule, ule amtonga dhalami, déjà sante mwana ma lazima ni mfunange. Be sambla mwa ikira wa hela usimhedza u. Be fika mwa mnyala meza ma itsulo kwa mchinishiha. Bo tsimezi tu mfano wa darbati, jipara matsela na ule akamba, akosa ni mwedze, runga mana jipara mwa ilashti. Wa ule orientwa, pa velera, ura mla rijiwa. Rinja mwa velera. Ambla risere, risere tari, rishaza. Abo, kome swahi kalti yalo, batakula hiya wa, adungana mtu wahi. Takula hiya, adungana mtu wahi. Na ibradesu ya isheni. Kanga. Ewa. Rika 57. Hedze wari, hedze wari, hedze wa tarukongo. Ato wanyo wajiprépare wafanya ze objectif zao, magari ya démarre. Bugu ilashte tara sila wa portail. Yani yo kaindi. Yo kaindi, wanadamu, wanadamu, rakatwa na sofu, so mawe, ransa ulizi, wa ransa. Ripingwa ta, wandru wakao, ma para, para shi ande ngazi ya. Rende wandru wangula vanambwa ni yo shindo shandra. Aishindo shandra sha Moroni. Nde isiwa babo. Nakatoa wanadzasi vutsa awa. Après magari ya kara kabe, raka shidwa vele, rabe kara kabe shwa uzu. Awa mitera imu mbeli na unyuma, na armu, wakato, takura nuku isfanisha ka, ya mwa buye ule mwa. Bere kaswa la déplacement na gari, la monu dani kampani. Abu takula, bewe na, ndala ombe ilangu ula masichana kana zins meazi. Ageri jeje mazaso na nti mtu mamambia, maître, kula tire men somari te fusia. Wala, alo pia masijelea be, takula kwa jama rungu na kufuna tabusa, tsi kinge, tsi. Be miri ambavuni, yalo kamu. Tar fanya ino te tabu rivingwa tsena. Tar ende shindo sha vili, kato, Teba na maharusi na, toko ndo yoyo tsena. Ribubula, rishemewa, rishuku pvandru warula sigara li, shemewa, mara kona ndrezi ya wata 1 heure de temps, wandru warone, wandru washemewa, wandru wafanyao zo fanyao, rikontinye. Rende ka Caltex, nerizia. Rizingiswa ne moro na lo harumwa zantru alo reshemewa no vutswa na u. Ata, teja shanso ya, nge 5 heures alo, ribingwa reya kanda. Pvapvo tsena pvapvo yo seni yangina tsena mba yo, mengoni mwa masikitifu amba mi, ne mdja wa président, Sambi arongola mtsidjiviwa, yo mengoni mwa zinu kwamba ni, vraiment. Basi lelo rishikukana nale. Djari shidwa mwalikamia marindjie, harumwa pvanu urongola poste police. Yo kamtsozwa nyuma, militaire tsozwa pvambao. Yo nyumba yale made shandza uri salon ale, kabla reheba urindjia, rindjia upia, na zishenzi leta kwamba. Kato takula mtu aja sirona, wa militaire wao. Ayi, wandi mabinda kumtambisha ntamwa mwarenge. Anzo commentaire, angatsozwa na mwalizana. Ani waronia, wadaro, wasiriliza, warongoa zo wakorongoa. On s'en fout. Na katowa, baki wa commenter, commenter wale. Isha ba lazima ni zarinjie, harumwa ishiba lazima ni rinjie. Kwa maana akana zila kanda ngwa buwa. Katowa zara mbila mani. Zonjia wabo. Ber, yurtsaswa moja. Rija hunu basi ma prisonniers de guerre. Pvapvo karisina galo, ila karisina dizina. Be takula, wanda tsonjia wasongola kamwe B1, B2, B3, mtasunga kamwe alo i numéro yahe, na ibele de dzina laho. Wakati waribula zisheni. Wakati waribula sheni, wahanda wala watsengelea. Watsengelea, tapara umlongozu, iso sharia kama sha shimilitaire. Amba mtra isiku amba prisonnier, baisha mtra iba, baisha mpu mbuzalo, ya iranjo prison lazima nu, yanu utola zinguo. Ani aushele anaka fikira hamo ndo tsa ujua. Be masikitisho, harumwa prison ya shi raya hunu mdru zoto alishwa likaliso, anjia. Be katuandola enda wala masonji ambla azia. Azia, ambla toa zinguo, atoa suruali, atoa i tricot, toa, azitia kaliso, toa talo. Bo, yanti nunga otsabia wara arisa otsia, na irikana atwabu. Bira arisa otsia, marisa ngala ma ya disheje. Ula tsula likaliso, au iskundu, atswala. Ambla njia. Anjia. Tukufu kama ba, wa ba ya tuwavu wa ili, wa tuwavu par rapport ya wasi. Amba rakwa tukuza makatarakana i hazi ya tu. Tokulera ya ja qualité alo andisa udia kama. Mana rika wa muselo ma rika catégorie wao. Vuka ma wantru wachia suluwa me alini, vuka wantru wahu. Amba hasheosha shidunia, hasheosha shijeshi, hasheosha miji ya walawa. Be ija wajibu amba waipvendza kwapvendza. Lazima sasa nasirira kumaliza noma, lazima nisigiri. Pvapvo wa muhu mwa ngoma wa muhu. Warunga kamna kandu kole ya hibwa ulawa, be kasitwa zinguo. Be, hata ni wakona. Wandru wanjia, wandru wanjia. Hata ilera ya para, harumwa ilera ya ele wale. Ambla twe zinguo, harumwa kasitwa. Pvapvo, tsi mtru wa mtru muhu amba na nguvu ngabe, mtru muhu wa aji. Pvapvo wandru wa asikwa tuwa luna unu rumwa popo tale, aseletiwa i mwakuwa katia, atishwa montsi, akura mwa, achipara ma, kasikira hima tsena pvale mana sona, ma rusumona nai, nerona kama dzari mono, akokorola tuwao. Pvapvo, sha tsurungu nazo pvapvo, madam tsi mtru wa lazima ni kina, ha? Mana wi, rambla ma senda kapsorigia. Tuko kawasana ya kama mba, sa, nyangula la ule kama, wa milioni zora kamwe, tsitwa kamwe, tsisiliza kamwe, pata, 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 wala disi, ish, tsinjao. Lalo pia yatru, fanywa lalo ruswa zunguo pia rinjao. Lala taswi, wa utakwamba njia na mwa kwe, twa baki na, ne rauna na kamwe. Na kunkoki unbe, kawasi shwari, baki wale bana wasalia lo sone, kama wantru wao. Wa utakwamba tsa jibaye, wama za tsime, kama tsiseleza, mana, ile rako tsa shwari fanye. Nalo na i, kwa lo altezo wa sheri. Donc, wamina kuvinga kwa mtuzi, mwezi zangu tsende alo, na venza na tamani, mana kawasi ali ya ukina we, karasa na zora bizi. Ata ipara midi wanyo waja watabuwa mlongo, warifutia zinguo zile wali. Ama takomna aje mende aringe zai. Wabu wantu takomna si richa wali. Ribaki ta ya ipara 4 heures, mlongo zo bula. Sindru ya shahula ule, na sio mbili za maji. Shahula harumwa nyungu ya kaserola ale tu sha pio alo. Na mtsuzi tsena, wankubede zimbavu zilale. Zifuba. Tulwa pvale, tulwa na mpira maji mili, isiyo mbili za maji. Na mla marsi konto wa 15 minutes, mtu ale. Kaya tsimu, aye tsimu apvo mtu ila kala apvo ri. Na wo mashine manyangu skwile, ala siri jarengwa Ndzuwani hunu. Ata rege hule wodza wasi takarasina tana haiba bila. Be risifikiri toma takure kia mlongo bura sike madozo fuma ile. Au tafasta mtru ashindwa alima zari, mtru akamba kane renere, wao déjà isa tsushi akamwa auri. Atosha la shindwa wale ramla rile. Unyaba ho, un, deux, trois, e para 15 wa buwa, para usoso. Oh, utakwamba la silia, ngate wangu ya salia sifikiri, maisha wa salia, watu silia tu. Apo, warekesha lasha wala. Ribaki ta asubuhi, jaribuliwa. Atolo, ramla mara, rarenge ya maji yatru, ya uso, wa uso. Asomani tsikasi la mwana ngosa mwambiani. Makatara asubuhi ile asha sikianda ile wakurba zungu, waripatse na kaski ntraru, na mpira miraru, ya unya maosho na madzi. Atolo tuwa vale. Apvo asubuhi ile wajabuwa, tsirengwa mna mwamnyo ngula Abdasan, apvasa na lashtejo. Tarla mwenze, wa, bani magarandu ya maji ya shuka hale, wa ramla tsuze mwashi sima waka, wa, tsuza, ya maji ya kavo ribuwa tia mwasio, amba ya ndo tsambi ya ule na karini. Rinja waribali wakama. Ba wodi baki kalti ya madi, kalti raka nkoki hale. Amba na kamra tsanye, usinya ushumwa mnyawe, na kawo utsaha, unyekozo, ndoko doyo ibana riserana, harumwa ya pièce moja. Hata raifanya mfumo wavo, jaribuliwa, tola mwenze. Chef de corps aka washarambia amba, wayi kasuwa inongo ya rifunga, mana zinu ko zaigiri nzwano zatru na wasi. Be rivingwa rishanga zija. Na waye de dhwamana wa ndako lini. Ala kuli ali lazima na jarone, arijue, areleze tu amba ni, wayi kasina problème nasi. Na zinu ngora kofanya, zori fanya, waya sayi tu amri. Vavo shorleo na shomba shahula. Amba duwalo na shomba sorva, waulana mazali vavo, nerivulishie zi amri. Bandza twale, madhwamana wa judiciaire wanyongo mwona ba, akosaha, rukumulwa, ile rijue raha riseka mwasibu siku zatru. Ula na mamba niwe ikatsushwa to amri mana iyo de, ya kodra zwana waraja, arilahiki, arangalie, alorio, be kasina za shinda rifanye mana wa itsele, dhwamana wa sunokozi, mana na shifa yuzu. Roma basi katsuwa ramona shifa wo. Arwa bo rusimi abi atsonda arongole. Ande atereke avike kiritasi. Ariva oma rifanye i demande ya lazima ni ushefu wo aje. Ulawe na zungo za turisa. Abo wasta, watu watsengele abo. Wangia shizungu shawo tuta, shitsimu. Wamba shu, chef de corps avinge ande. Atasikia vile aja, aja ramia mani, jalabu lanyu likubaliwa, meso chef d'état-major atsoja, aja moneni. Babo katwa renge nala mvala riba, mba ridjipwe zindrevu, ridjirengeleze, aja rimone chef d'état-major amoja. Babo bandza tu warunga kama zama kasipwa, vanafunga vana kasipara bati tsibuliwa, sidjisha kama halita isikunso bula ikitari, wanze mazangu wanangu anone wale wale. Babo mi tsakana shobana kati ya ntsungu za konta bishati. Barisa tuna za foto, lo tula Facebook babo. Mwe lo na kasi mi na nyao babo. Mazam kati kwa nyao wabaki na zonde. Babo le raile shefu laja, tongo bula, na njia. Ridjafisha mari, risele magarde. Arunga ba trop tard. Ngo mwaka na kumkia ni zo makoro ngarma ila. Ya bati njema wasi sasa na wanya. Jua vani, shortso lao, lemtso lao. Vakola la mazali vova kamwe. Be, rakotia harumwa ya radio mari mwa kotia fiti. Tia umera wa sima fiti. Vawo rakota fadhali. Wawisha wadini. Mzingare umoja wapo mana ngajaka fiti. Tia rangalie. Mana zo ramla makufanya. Be wo, état-major, enono waye, zo de guerre, parce que kufanya no. Be, retisha tuzi. Hadisi. Wanambia mbani, zongo zinu zipangwa, Ndzuwani, sanke mbarambilwa, muja hunu, eka raelwa mana union, ulane débarquement de la fanywa, union ya Ndzuwani. Pourquoi kama fungwa Ndzuwani? Le mwatsu hamba mjambelwa Ngazidja. Donc, wasiri simia mvana mbani, halo mwaja, mtsoregia, passeport kamani, mvuriha. Mana kasi ya kama le, vumwa vyola Ngazidja, ajari mwani. Wele ndoko mweja na kusana mwambieni. Amba shaula tsombani, beti sa mwandzisa mbani, mtsobulwa lini, au zo mwafanya ntrini, au yo tsina amri, so, yo mwananyanyu Mndzuwani, voilà, président wanyu, datoz ordre. Aye ntsina dhwamana wangu Mndzuwani tsena, wo datoz ordre za pasana na wanyu. Wo rongola, la carte d'osar. D'accord. Après, ibati polisi vérifier. Mana ta udhwamana kubwa mlongo na ubalia, na utoa shaula, na urva, waka Mndzuwani. Udju mwa wantru wako shangiria udju, o ma Ndzuwani, tsi paka nwa cité mana wa harumwa ihazi. Be wapvo, ereyo arari ya ndrongo ye, randisa ushangaya. Ena tsi jeni. Wapvo ritsashiya mba imahakama yatru, ifanyishihe, ile ridjuwe zihisabu, kasuku na kamtru au na kadi alramlamani, o raja, karisiregea, ridjuwe. Alonga waye kasina amri. Waye ndo shefu wa lijeshi. Be amri ya usoka, za utsanga bani, ribudiwa, ribaliwa, ridini. Waye kasi, rimdzise le mtru, aribela bani. Wase sipara bi président sana. Mwambi ene rashiba. Wa ribaki wao, ula dungi nze nzahe. Ribaki wao, ripatsa kamwe shizalo na tame ngono wa siku jarisikia, loko bula, usona wani Croissant Rouge ya dunia ni wazungu. Wandjia wale wakati wa militaire ndjia na zo bunduki. Wale wambia mane, wasema indépendant, lazima nimlawe. Jalifanya ziatu passeport ya wale hara bari, wala amri bari mdunge nina, wontsi msena nao. Wakati wale wadungi zenzao. Kalanga dua karaki ya ndrongo. Kwa wadua kwa uta, kwa vile mfumo, esikia mlongo bula, usona dua wandjia. Wajali ndjia wale waritisa, waula havi, uka havi, en tout cas, warangi ari waritisa wadjema zatru, watsushara, wadiresa na uru, wangisha wadjema zatru, amtsi wange ya msho wangu, wauta komra ngia barua wenzao. Siku ya pvili waja rambia mani, lazima ni lawa mwenze, vavo yaani waratiwa, wanataka mana vavo waka djifula simana. Vavo wajafanya ushoraka wara kwenye matsi. Wala bisi, warivingia misafu, warivingia sabuni, warivingia malao. Amba, mana waritisa wasu wantru tini, watsa kuzwa kamra wale makomori wa maislamu. Kisha ma lazima ja swali, rifanye zibada za lazima. Kwa makati wo jari buliwa, amba swali la na mwenze. Leo katomdo, harumwa mezi miraru, amba rikatu shivani, amba karakuzwa raona lijua. Bia partia wale vajar, karuzwa zwanda diso, jari budu arakuzwa rienshi, harumwa ila kuru, jatu wana mpila majimbi bova wamba ni, swati ya majatu, jari fanya kwali zatu, rifanya zilongo za, rifanya zimba zatu. Amuto swari wabona kwenza nzie wabo, après bona kawa sha swala, bia mrefu na kusani sita bani yo, mengoni mwa zilongo bani zo, karakoze ntsia, lona kamja msurongwa, amba mwamusha na wasi, yani yo, gaitso mpilishia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mauri namna rakazirongoa rangu mwandoni, wami mdzima mengoni mwa warumishi we FGA ya pvira pvanu, raka harimwa yezi ya Colonel Mohamed Bakari, yarumisha harimwa yentsi yini. Wami si wakili ili bavu la nyuma kele uhandisa, rangu manyasi nta hudemedza mramani Sada Mpwani. Awo, kabla ya hukontinue za dunga vavo, wantru warongoa unu mwana shikwindri, wantru wayili, wararu, wakentsi warongoao. Zo tsi kweli. Mana yani mahadisi kao, trongo zikao, rina na zilisti za wantru koba wao rihadisi na wao, na zinumero za telefoni zao, riwa rinazo, rahadisi na wao, amba risifanya trongo fulani ta fulani rakubaliana, vole rakoja ta rikubaliana, ba jarikentsi, madelege yani, yalawa na mbali na mbali na mbali, jarikentsi riwakilishe huye za izi zo koba za ripara. Taban, mauri namna rijuao, zahijiri 2008, na mfalume yekombade aka pvani, Ahmad Abdallah Sambi, ikao handani risijua mba waye mwanashoni. Unashoni wahe kombade arisomesa darsi nyengi harimwa yentsi yini, be harimwa makauli yahe arumia trongo yekomba uyo kayastahaki. Harimwa usilamu wowo, ramula gwashi usilamu. Mana Rasulillahi swallallahu alayhi wa sallam, aonesa harongoa amba alama za mnafiki zo ntraru. Amula gwa wayomba ntrambo, erenga ahadi waye kaitsimidza, aivola amana waye ketekeleza. Na ustadh, etanke ustadh arba ahadi, wasi ya mamilitaire raka pvanu, bajabula dzina mamilisi, ya mamilitaire raka pvanu. Magendarme raka pvanu, harimwa yentsi yini ya Ndzuwani pvanu. Arongoa mana hika, wakati ajarenge yezi ajamba kasaha amjua Colonel Mohamed Bakari, zuna zo kombade wajazi hadisi mana makati arenge yezi sukule, na sirere hahe wandafanya lera za parana nane, waye, wami shahidi. Lera za parana nane, au zidi zaidi, hara na ba urketsi kwenze, watabu bukuringili ya wao. Wandafanya mahadisi, karajua mahadisi, kwa yatsi mwono, mantino tini, ataremesa marijibu amba bon, pvani baade komba rina raisi Ndzuwani, uraisi we daula, undru komba dajo tawala wabo, ripara ngazi ndipvo mba wasi, ritsojua, rienshi, hau nafasi ya pvatsina taabu. Tau mwiso, je ripara mba pvale, i 2008, Adja harenga anzima za ukamba no, lazima nike mba ambungwe mnyao, amposheo. Wakati kama uhuposheo, udhuluma, yo tsi sawa harumwa Uislamu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harumwa ya ilmu yo kamba nde isoma, bo mwanashoni aonesa amba, العلم بلا أدب كالشجر بلا ثمر. Ya ilmu yo piya kamba nde ritokeleza risomese dzayo ripvulishia wanantsi, kaisina ta tafsiri mana, zanani adja apvowa isheo yintsi ya Komori kamili, apvowa shewe Indzuwani, apvunguwa wantru kamba wendza shewe, ikamba wao wantru ngomori ndezo kaza kulazimu kamba azifanye ne adja azifanya. Ba upande wa ilmu yo, tongomori ndeyo kayastahiki, kayarijibia wasi hatru, mana Mtrume swallallahu alaihi wasallam Abu Zar ambia huramba hewe, واتق دعوة المظلوم, namrie dua za mtru ikamba wende adhulumiwa, wasi kamba kati kamba adja ridhulumu. Tasi le wodja ta apara stade wadja umba wahano ali otoka sho marehe ya ushuka. Asirongoa amba Colonel Azali nde amfunga, nayo kadjifu, wesi nde amfunga. Mana romba isi nde amfunga, idhulma, zikomba nde azifanya djau, kula ula rongoa alhamdulillah. Wana watru watsaiha, watru washe watru watsaiha, wasiwasi, wantru ikamba wao warendeha zireo, warendeha mandikape, wafu, ha ndzia za ukamba yo ntrini, te taabu wa mofikiri, zitambuzi kamba nde zuwa remao, zuwa parao, harumwa ishisiwa shina wono mba inde ntsi yao, inde shisiwa shao, woni, wao wanadamu wa kulazimu kamba waesha maesha mema. Zitrongo zo adja zifanye namna iyo, babo waye, leo Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adja ridjaali amba asidi vyarike hayi ne rishuhudie. Babo wasi bo wantru wao ngomba hari, rina contrat na iparti ya heyo. Irongo mba Jua Kali. Almuradi risishemelidza mba wasi. Wantru warongo mba shide mashikundri, ushitsi shikundri, wasi FGA. Rangu walo bo mwendze oho, Mafarantsa ni momo la Réunion, Maore momo, tawali yo Ndzuwani pvani. Mana sile wasi tulolo pvani, ra pvanu ridi, re sécurité yo komba nde yaka rangu za mazu, wamini tsi kari mwe sécurité, wa baadhi komba pare bati ndo walawa. Wao komba wasi rabo pvani wajau. Karisi tayari na makalima yayo wala karisi tayari ya hurelia ya hudungamana na mtru mordeo, adui mordeo, ikomba, arende adui hatru dju, djerenge rimfanye mwandzani hatru dju, tsu kamba wasi waja urende ha hayawani. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa mba dje, وجزاء سيئة السيئة مثلها. Zilipvwa za mtru ikomba nde afanya mbi, lazima mbu mpare mbi, tabani wasi, hatru dju bwa mtru komba asongo, basi wale fundi be. Naam. Kweli nde fundi. Nde ufundi wahe wo udhuluma ofanya, na ridjo watsha urongozi wa mtrume wa واتق دعوة المظلوم, wa dhulumu, izo alipatsa nde izo atsolipvo. Wahembadji, wana mfuma matru wahemba matarimo wahemba mba, wanyu mwalima mroni, mutsovuna madji. Suku yarongoa mba wasi, rika rilimi matrandama, ritsovuna matrandama yatru, waine pvanu walima mroni wajau, atso kasivuna shangi na kasidi ya madji. Na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hashahidi na zuko mali rongo, azuko mali arenda. Mana, ashemeleza hayo utukufu wahe amba wahe, he ilmu yahe na président na dhwamana kana zontsi shuba, na hika ridjira nde wasi. Ya mamilitaire, na kubali kaka bafuji, ya mamilitaire mulo Ndzuwani mrumishi hao. Na Colonel Mohamed Bacar. Wakati komba mudja ta murande, bunduki zanyu mudjirande, wanyu mwantru wa hazi, kamsina tambu ya ntrongo tsoko ntsi tsomparaniyo. Basi dja nde kinyume wasi mtaye rata djiprésenter, udjiprésenter likole babu. Bwa wora kodjiyele ha, harumwa ye santé militaire babo, bwa wantru wakodja présidence, bwa mtakore mwa madini wa msumu, na mikenso mato paramba, na shitara zangu, ubingi sofanywa tu, utserwa tserwa, wananyatru wakala shitara shumadza wa nisa zawako, be wasala kodja harumwa izi mabewa ya mbali na mbali wao. Mtakore mwa madini wa msumu, na ntsi, na mikenso matako ya bunduki ta uvunzangiwa, uvunzangiwa, uvunzangiwa. Bwa wezo pia alama za koma alama za shunafiki. Bawo yedele yarongoa mba, airenga ahadi, weke tsimidza. Amola guwa makalima harongoa djo, makalima harongoa wo, kadha mba ntrambo. Tam, ya arenge tsena yi amana abola yo, nene yi, nde wasi za sosi kama amana hahe dju. Mana كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Waye ba aka dhwamana hatru dju, harumwa ya masiwa yontsi, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja ho. Ba waye dhwamana zizo, yi amana zo akabola zo, kashinda kaitekeleza mwena na kwa bela zimani. Babo waye atsodjiswa zo djo siku ya kiyama. Basi wasi risishukuri ya Rabbi. Hudjaye, ye dhwamana unu aliyo leo, son excellence, Al-Imam Ghazali Othman, ikomba nde aliyo leo, ta tsasi leo radja tarapara yi furswa yini, tsasi sindo djitambuka katuba kari bali omori bwati ya tamati. Na leo rakubaliwa tsasi rapara nafasi mba sija ridjitekeleze, wajau baadhwi ya zitro zikomba zitrongo zaripara wajau, beshe karishindi zirongoa ho zontsi yazo. Zontsi yazo pvani, mana marifanyiwa torture nyengi. Wa watru washe watru namna wa torturisé, wa wana watru namna watsaya. Zo pia karishindi zite namna deli hama usikitifu. Wananya tsi komba ndo lo mwendze wa mota wadjonese, wa mota warongowe. Pvwalo ka para tsi nafasi za warongowa, ka wana nafasi Maore, wana nafasi Farantsa, watsaha waonese Maore wasirongowawo. Yaani, rina shahupara, rina relation ndrubwavu refanya pvadzima na i sirikali ilo. Naam. Kadji, rina relation. Mana mipango, relation tulo nayo, nde nafasi ya turepara. Rienshio ha wema, karisi para twadja rosa hambiyo, Maore awadja renga na rifunga, hari ndetsa siraparo nafasi, yo nafasi. Yo, wo mkataba mdrubwavu ropara hadisa, alhamdulillah rabbil alamin, ndo wemba versi shukuriya. Na wasi risidji déclarer na hudjirombo nde namna zarongolwa na urongolwa. Mba karisi tayari, wala karisi mdzima harimwasi, rangu walio Ndzuwani pvanu piya almuradi. Tsi nde mwa shikundi ba shikundi, mana pvwa tanyo hayarongo hari, wende urengo mafiliperi. Nde raka, ya, radja pvazwa yo, ralipvwa na fedha, radja kensono ridjibwa bwa rauna urirani. Kara, yentsi, karapvola mafiliperi, wala karalipvwa fedha. Ya kwa be unde mausikiti fwe zusko ba wasi wasi en personne zipara. Beka wasi mtu asari betu wasi twana titi, pvanu radjitara para pvanu. Kara wamkamba nunu la mtsina, watu washe wayili wa kamili. Na wana 12. Wonsi warendane ala kuli hali. Leo na pare nafasi na kentsi nwangalu, mba ntsipara ngasi nde malavu ntsesi kwa mhogo, tsitabuti, tsopatsa tswangalia. Ndjeni kentsi ndrongoo pvale unalo otsi waye. Lazima ninde wa fundi, au fundro. Likomba lola omba zahe za ndjema zitongwa zwa zitoma za ali, akura ndjeke mandji wa mi ndjeni, ndungishie trongo za mtru wangina. Almuradi wasi karisi tayari, wala karitsoka tayari, na wantru wao mipango yao wepangao, na wadjiho darisheto wao panga tu namna yo be, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa amba, "وجزاء سيئة السيئة مثلها." Zilipvwa za mtru arenda mbi, kasina lengina tswe paro ne kasi nde zimbi za hizikombazo, nde azitoma ha hedju. Pvwaka mfalume, kamba waka tajiri, tajiri. Bonkari, bo ndalo mwenye werongo bonkari ya heyo. Basi, akana mrumwa ko mruma. Amrende nayi zo kamba zuzu lazima nikima ampwe shitswa. Lazima nampwe shitswa. Nawo uti mfalume be aki, amba aka Islamu ngabe lo ka hatwani bovu. Morde lo lilika mlavira lizuhazu koma de arenda. Basi, mrumwa hahe ule suku arenge madjamoro akopvira, arenge madjamoro, akwala pvale madjamoro le mtsomo sho mwana hahe mtiti akanayo, ya mvudzu. Mfalume arongoa amba, ayi, pvanu mvudzi yo mwana. Be pvale pvwa arongoa hale, arenge nadi akabaki pvale amtsomole yayo. Hata azidi huvubwane titeni. Arongoa amba bo mtru ahifa kariwola pvanu matidjuwa kamba pvanu silawa, uka lazima nani abaki ora tu ni maliti. Be, makati ula na midzo kotoro kwa mabo, lazima ni ulawa, mana unipatsi hasara mwanangu, univudze lazima nuhuwe. Tunge, efanya ntrini? Adjana hana nele katwani akia, aparokia hadithi ya mwezi, ya fundi aitowa. Mba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa amba, kapvwasi wantru Mwenyezi Mungu awapvendzao, rahana wantru watro ينفقون أموالهم سرا وعلانية. Be watro zimali zao ha ufaraha na ha usaidia maskini na mafukara, ha upvenufu na faraha. Tsi basi, والكاظمين الغيظ. Na yo komba wadjizia zihasira zao wakati komba waheya. Moro wadja hasira ta moro pataka. Bo wadjo djizia zihasira zao zile, kawafanya ajali tsoko yozi. والعافين عن الناس. Abuza samihi no wana